Menurut kamu, apakah semua perjambaran itu upa suhutnya akan kembali kepada hasuhuton? Atau adakah nama lain dari upa suhut? Supaya tidak gagal paham, tonton video ini, edukasi ini, karena pembedaan nama dari upa suhut akan menambah wawasan kita. Oke? Ayo ikuti. Di daerah Batak, wilayah Samosir, untuk ulaon adat sarimatua dan sarimatua yang perjambaran juhutnya sudah menggunakan sigagat duhut, lombu sitiotio dan horbo sitikotanduk, tidak ada penyebutan nama upa suhut di sana. Lalu apa namanya? Kalau di daerah lain, upa suhut itu selalu menjadi jambarnya hasuhuton, tetapi di Samosir tidak. Untuk pemberi ulos saput akan menerima nama lain dari upa suhut. Apa itu? Nama lainnya adalah ondolan atau na marhodong. Siapa yang menerima ondolan atau na marhodong ini? Di Samosir yang menerima ondolan dan na marhodong ini adalah yang memberi saput. Artinya, molo amanta do na sarimatua manang sorimatua, bah, tu tulangna ma ondolan manang na marhodong. Ulu himpal ma tu sipasahat sampe tua. I ma tu hulahula. Molo inanta do na sarimatua manang sorimatua, tu hulahula ma ondolan manang na marhodong, tu sipasahat sampe tua ma i ma tulang na mandapot jambar ulu himpal. Songon i ma na boi patolas hami, karena di Samosir untuk perjambaran juhut tidak mengenal namanya jambar upa suhut. Karena memang tidak kepada hasuhuton diberikan itu, kepada si pemberi saput. Itulah perbedaan adat yang sangat signifikan antara Luat Toba dengan Samosir tentang perjambaran juhut di ulaon sarimatua dan sorimatua. Ketik nama dan daerahmu, apa yang berlaku? Apakah upa suhut itu berlaku di daerahmu untuk ulaon sarimatua dan sorimatua, atau ondolan dan na marhodong? Horas bangso Batak, kita lestarikan adat budaya Batak.